Per me il blues è musica forte Per me il reds è musica forte Per me il greens è musica forte E non ci piacciono le musiche che ascoltano i piccoli No, no, no E a te che genere di musica piace, Peppa? A me piace questa È una musica che sento nei grani Yeah, yeah, oh Auto blu, corro con il mio frà Lei ne sa, io ne sa là Non tornare in città Brum, brum, quello zivo Sembra un supermotor